Nah, hutan ini nih masih sangat alami teman-teman, masih rimbun, dan kebanyakan dari warga memang di hutan sini masih dikenal sangat angker teman-teman. Ya, apalagi di jalur jalan lama yang menuju ke tempat Kang Ian dan istrinya ini ya. Pengalaman apa sih yang dirasakan Kang Ian selama tinggal di sini? Banyak sih pengalaman mah, ada yang minta tolong tapi gak ada orangnya gitu kan. Kayak yang nangis. Di mana kalau yang nangis tuh? Nangis di atas sih. Sering menemukan yang itu, yang loreng gitu kan. Oh, masih ada di sini? Masih ada. Kalau macan Ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu dengan saya Ibra. Dan di kesempatan kali ini kita sedang berada di wilayah Kecamatan Culamega, Kabupaten Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat. Jadi hari ini kita akan mengunjungi pasangan suami istri yang saat ini masih bertahan hidup di dalam hutan. Oke teman-teman, seperti apa kisah pasangan suami istri ini? Ikutin terus ya video ini. Oke teman-teman, kita mulai ya. Jadi di kunjungan kita kali ini kita akan mengunjungi kembali Kang Ian dan istrinya ya, yaitu pasangan suami istri yang memilih tinggal di tengah-tengah hutan selama puluhan tahun. Dan alhamdulillah teman-teman, di kunjungan kita ke Kang Ian dan istrinya ini, kita membawa titipan amanah dari Pak Robi Singapura ya. Beliau menitipkan uang tunai senilai Rp500.000 dan juga titipan amanah dari Kak Wiwin Qatar, yaitu berupa tempat minum atau termos panas. Nah ini alhamdulillah, terima kasih banyak buat Pak Robi Singapura dan Kak Wiwin Qatar atas bantuan dan rezekinya. Saya doakan semoga sehat selalu dan semoga dilipat gandakan lagi rezekinya. Amin amin ya Rabbal Alamin. Dan teman-teman, seperti biasa, untuk sampai ke lokasi di mana tempat tinggal Kang Ian dan istrinya ini, kita akan melakukan perjalanan sekitar 2 kiloan. Dan di perjalanan kita kali ini, kita melewati jalan lama ya. Kalau di kunjungan pertama itu kita melewati jalan yang baru. Nah, kali ini kita mencoba melewati
jalan lama. Karena kata Kang Ian dan istrinya ini, kalau jalan lama itu lumayan menantang ya. Suasananya itu agak angker teman-teman. Jadi teman-teman, Kang Ian dan istrinya ini tinggalnya di wilayah kawasan hutan Telaga Denu ya. Dan mungkin khususnya warga yang berada di Kabupaten Tasikmalaya sudah pasti tahu ya, namanya hutan Telaga Denu ya. Nah, hutan ini nih masih sangat alami teman-teman, masih rimbun, dan kebanyakan dari warga memang di hutan sini masih dikenal sangat angker teman-teman ya. Apalagi di jalur jalan lama yang menuju ke tempat Kang Ian dan istrinya ini ya. Dan seperti ini teman-teman, suasana perjalanan menuju ke sana ya. Nah, ini jalan yang kita lewatin pun sudah kayak gini ya. Karena mungkin jalan ini sudah jarang dilewatin sama Kang Ian dan istrinya ya. Mereka memang lebih suka melewati jalan yang depan ya, atau di jalan baru. Kayak gini nih kondisi jalan menuju ke sana. Nah, ini jalannya udah rimbun banget ya. Sudah dipenuhi dengan semak belukar ini. Jadi waktu itu Kang Ian dan istrinya itu kita sudah kunjungi ya. Namun sayangnya pada waktu kunjungan pertama itu kita sampai di sananya udah sore banget, sehingga pengambilan gambar untuk di sekitaran rumahnya itu nggak maksimal. Makanya hari ini juga kita memutuskan mengunjungi kembali dan ya mengungkap kisah-kisah Kang Ian dan istrinya yang belum terungkap ya. Karena kemarin Kang Ian dan istrinya ini belum cerita sepenuhnya ya, selama mereka tinggal di hutan kawasan Telaga Denu ini. Dan seperti ini nih teman-teman, ini Masya Allah hutannya masih sangat-sangat alami nih. Dan memang pada saat kita melewati jalan lama ini, suasananya memang agak berbeda ya, agak terasa sunyi ya, sepi, nggak ada siapa-siapa lagi yang kita ketemu sepanjang perjalanan ini teman-teman. Dan di sini kita ketemu nih ada kebun kapol ya. Ternyata di tengah-tengah hutan sini masih ada kebun. Dan sekarang tuh lagi musim kemarau, makanya ini rumput-rumput sudah kering semua nih. Di musim kemarau seperti ini biasanya rawan teman-teman ya. Makanya kalau bagi yang merokok itu jangan sampai buang puntung rokok sembarangan. Ini sangat berbahaya, bisa menyebabkan kebakaran. Nah, di sini kita ketemu satu saung ya, tapi sudah lapuk ini ya. Mantap nih
perjalanannya lumayan sangat menantang juga nih teman-teman ya. Karena ini jalan sudah jarang dilalui sama warga. Hanya karena saya dan Ijal ini penasaran ya. Pengen melewati jalan yang sudah nggak pernah dilalui. Makanya ini jalannya kayak gini teman-teman ya. Jadi waktu itu tuh Kang Ian tuh cerita ya. Katanya kalau mau lewat jalan yang lama ada di belakang ya. Nah itu jalannya lumayan sepi dan juga suasananya memang agak angker ya. Jadi kalau kita lewat jalan lama ini jaraknya lebih dekat ya ketimbang jalan baru. Hanya saja kalau kita lewat di jalan lama ini kita harus masuk ke hutan yang sudah dipenuhi dengan semak-semak belukar ya. Dan ya bahayanya kalau ada ular teman-teman. Karena jalan yang lama ini sudah jarang dipakai. Makanya saya sama Ijal juga agak was-was nih teman-teman. Dan lihat nih teman-teman, sepanjang perjalanan menuju ke sana ini kita melewati hutan yang lebat seperti ini ya. Nih hutannya nih. Ini hebat banget loh. Hanya berdua tinggal di tengah-tengah hutan belantara yang sangat jauh kemana-mana. Dan mereka ini tinggal di sini selama puluhan tahun. Salut ya. Dan ini teman-teman, sebentar lagi kita akan sampai ya. Karena ini kita sudah mulai mendengar suara-suara domba ya. Nah itu tuh udah mulai kedengaran. Itu artinya sebentar lagi kita akan sampai ke lokasi tempat tinggal Kang Ian dan istrinya ya. Jadi Kang Ian dan istrinya ini selain tinggal di hutan bikin gula aren, mereka juga beternak domba teman-teman ya, untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari mereka di sini. Nah ini nih, habis turun dari sini nih, jalan ini, bentar lagi kita akan sampai nih. Salut banget nih ya, tinggal di tempat kayak gini nih teman-teman. Hutan belantara. Dan waktu itu kita pulang kan malam teman-teman ya, sekitar jam 10-an ya. Wah, suasananya memang benar-benar kerasa waktu pulang dari tempat Kang yang menuju ke kampung ya. Apalagi di jalan yang baru kan memang agak jauh. Cuma ya enaknya di jalan yang baru tuh terang. Beda nih di jalan yang lama. Kalau di jalan yang lama nih kita nggak terlalu berani lah, soalnya udah dipenuhi dengan semak-semak belukar. Jadi kita nanti akan pulang melewati jalan baru aja. Nah ini alhamdulillah teman-teman, sebentar lagi nih kita sampai. Sudah terlihat nih rumahnya Kang Ian dan istrinya ya.
Ini Masya Allah, rumahnya cantik ya. Cakep nih. Sederhana banget. Alhamdulillah. Akhirnya kita sampai juga nih di rumah Kang Ian dan istrinya ya. Masya Allah. Assalamualaikum. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Damang Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kang Ian di mana? Tuh, eta nuju maram. Oh, Kang Ian. Kang Ian? Apa kabar? Masya Allah. Nah, ini Kang Ian lagi ngasih makan kambing. Wow, tambah ganteng aja ini. Sehat? Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah. Dalam lah. Siap. Akhirnya kita ketemu lagi nih. Dan Masya Allah teman-teman, lihat nih. Kalau waktu itu kita kesininya sudah sore banget, sehingga suasana di sekitaran rumah Kang Ian nih gak kelihatan ya. Dan sekarang sebelum saya ngobrol-ngobrol dengan Kang Ian dan istrinya ini, saya mau lihat dulu suasana di sekitaran rumah. Izinnya Kang Ian ya? Oke. Nah teman-teman, kalau siang hari itu kayak gini ya, di sekitaran rumah Kang Ian nih, Masya Allah, indah pisan. Dan lihat teman-teman, ini hutan semua ya, dikelilingi hutan belantara kayak gini nih. Hebat ya, hanya berdua loh. Dan di belakang sini tuh saung ya, mungkin waktu itu teman-teman sudah lihat. Cuman kondisi waktu itu kan malam ya, jadi nggak kelihatan terang lah. Nah ini saung ini biasanya Kang Ian buat bikin gula di sini ya, bikin gula merah. Nah di belakang sini langsung kebun. Dan Masya Allah di sini Kang Ian dan istrinya juga ternak ayam ya. Nih indah pisan teman-teman. Dan lihat nih cakep ya. Nih rumahnya Masya Allah indah pisan. Terbuat dari apa ini namanya? Sabuk aren ya. Nih ya, atau injuk. Dan cantik banget nih bagian dindingnya, Masya Allah. Jadi ya seperti inilah suasana kehidupan ya di tempat tinggalnya Kang Ian ya. Di sini mereka hanya berdua ya, hidup di tengah-tengah hutan yang sangat jauh kemana-mana nih. Dan sekarang kita mau lihat nih ya. Kalau waktu itu kan malam hari, kita nggak bisa lihat terang banget. Nah kalau sekarang kita bisa lihat nih, tempat mandinya ini terbuka ya kayak gini nih. Masya Allah luar biasa. Salut. Dan nih banyak pisang. Wah pisangnya banyak pisan. Tenang di sini ya suasananya. Makanya mereka betah sampai puluhan tahun di sini. Dan ini nih ternak mereka ya, domba. Nah ini jenis dombanya domba Garut ya Kang Ian ya? Oh campur. Nah ada berapa ekor nih? Oh 9. Wah yang ini cakep nihnya. Masya Allah. Jadi teman-teman, walaupun Kang Ian dan istrinya ini tinggal di hutan, tapi mereka juga di sini sambil beternak ya. Salah satunya domba dan ayam. Jadi kalau mau motong ayam tinggal motong. Tinggal motong. Masya Allah. Akhirnya kita ketemu lagi. Iya. Ya. Kali ini nggak kaget kan? Enggak. Oke, teman-teman, kita mau Kira duduk dulu. kapan-kapan lagi Abang kesini. Ya, karena kita nih penasaran. Iya. Ya. Masih penasaran ya. Masih penasaran. Karena gini, kemarin Kang Ian itu cerita pada saat kita sudah matikan kamera Iya. tentang hutan yang ada di sini. Dan ternyata benar kata warga juga,
Hutan di sini memang benar-benar angker. Iya, angker. Waktu itu saya sama Ijal pulang, waduh. Kasihan padahal mah di sini nginep. Kalau dikatakan angker ya angker, kemungkinan angker itu karena tidak ada orang aktivitas di sini lah. Iya ya. Dan tadi kita lewat di jalan yang lama, yang ke atas, yang sudah dipenuhi semak-semak. Itu udah jarang yang lewat ya? Jarang itu, terkecuali ada yang berburu babi gitu. Waduh. Alhamdulillah teman-teman. Nah lihat nih ya, romantis banget nih. Nah ibu agak dekat sedikit. Jadi alhamdulillah Kang Ian, kita silaturahmi lagi. Dan alhamdulillah di silaturahmi kali ini kita membawa titipan amanah. Seperti biasa ada donatur yang menitipkan rezeki, yaitu beliau dari Singapura, namanya Pak Robi. Nitip rezeki buat Kang Ian dan istrinya berupa uang tunai senilai Rp500.000. Alhamdulillah. Dan juga ada kawin Qatar yang nitip Yang kemarin ya Bang. Tahu banget ini. Nitip tempat Ingat minum atuh ya. atau termos panas. Terus didoain sama Teteh. Masya Allah. Setiap Nuhun udah- pisan, nuhun, udah nuhun, sholat Masya Allah. gitu, terus Luar biasa ini. Ya, namun sebelum saya serahkan amanah, mungkin saya akan tanya-tanya nih Kang Ian ya mengenai kisah hidup Kang Ian di sini sama istri, yang pasti tentang kisah horor. Karena kita penasarannya yang itu. Jadi Kang Ian kan sempat cerita ke kita kemarin ya mengenai tentang kisah mistis di sini. Pengalaman apa sih yang dirasakan Kang Ian selama tinggal di sini? Banyak sih pengalaman mah, ada yang minta tolong tapi gak ada orangnya gitu kan. kayak yang nangis. Di mana kalau yang nangis tuh? Nangis di atas sih. Ada yang bicara-bicara gak ada orangnya gitu kan. Bukan saya ngada-ngada, tapi yang saya alami gitu kan. Selama tinggal di sini. Selama tinggal di Tapi sini. saya gak grogi atau apapun, Enggak segan ya, enggak takut gitu. nggak takut. Soalnya gini, saya mau di sini bukan mencari apa-apa, cuma mencari kehidupan doang Alhamdulillah ya. gitu. Jadi nggak diganggu ya. Enggak. Walaupun terdengar suara-suara itu. Iya. Ya, Masya Allah. Jadi kalau ibu nih pernah ditinggal nggak sih sama Kang Ian? Sering atuh Bang. Waduh, Sering kalau mau ke ke rumah itu orang Kalau tuanya. jenguk orang tua kan. Iya. Kan Teteh di sini jadi ibu sendiri di sini? ya. Masya Allah. Kalau siang sama tadi sendiri. Oh, jadi tadi sempat sendiri ditinggal? Satu Dari hari. pagi. Ambil pulang kali. Iya, dari setengah 7. Dari setengah 7 pagi sampai jam berapa tadi? Kadang-kadang jam 4. Jam Jam 4. 5 kan mulangna. Masya Allah, ibunya ini hebat, pemberani banget ya. Lebih berani daripada Kang Ian ini. Apalagi kalau ada Persib, saya tinggalin pulang Beli jam 11. langsung Waduh, jadi kalau nonton Persib Teteh sendiri. ke bawah. Iya. Oh, jadi ada lewat jalan sini ke bawah. Ada lewat, ada ada, kampung Bang. di sana, kampung saya di situ. Kapan kampungnya? Oh, jauh juga dari sini. Lumayan agak Lumayan ya. Setengah jam ada. Hah? setengah Setengah jam. jam. Lebih jauh dari sini dong. Bang, di Iya. sini mudun ya mudun. Kalau mulang nanjak. Wah, ini Bang. Masya Allah. Jadi teman-teman ya, seperti yang teman-teman dengar bahwa di kawasan hutan Telaga Denuh ini masih menyimpan misteri ya, masih banyak hal-hal mistis di sini. Yang nangis, yang ngobrol. Banyak yang nangis, yang ini yang banyak. ngobrol, ya banyak lah ya. Ada Tapi Teteh suara nggak suling takut. gitu. Hah? Suara suling. Jadi di hari-hari tertentu memang ada. Itu malam apa siang biasanya? Malam Jumat, Oh, malam malam Jumat. Jumat, malam Selasa. Kan. Malam Jumat, malam Selasa. Jadi Kang Ian, kemarin tuh kita udah ke sini. Ya, hari apa aja? Kapan? Malam Jumat ya? Ya, hari Kamis. Hari Kamis malam Jumat. Waktu itu gagal entah kenapa, sudah di pertengahan jalan kita memutuskan pulang. Jadi saya agak was-was ya, soalnya udah Oh, malam Jumat kita di sana Bang. Aku Sakit di sakit, rumah Teteh sakit di rumah sakit. Alhamdulillah. Jadi Kang Ian ini merinding ini. Kita udah nyampe di jalan yang baru itu udah di atas. Teteh di Karang seberapa hari ya?
1 minggu. 1 minggu Jumat kemarin. di rumah sakit, Pak. Oh, berarti waktunya tepat ya. Pantasan di sepanjang perjalanan tuh agak cemas. Dan itu pasti kita masuk sini tuh kemungkinan maghrib ya. Ih, Maghrib. Ya. nggak ada siapa-siapa. Dan di sini ternyata nggak ada orang. Malam Jumat, Bang, aku di sana. Dari sini jam 9 malam saya gendong ke kampung. Dari kampung mencari pertolongan Sekitar pakai lambung motor. parah, Bang. Masya Allah. Udah agak masuk di infus juga. Ya Allah. Jadi ibunya ini sakit kemarin ya. Untung kita nggak kesini. Sekarang juga agak sakit, Bang. Cuma sekarang mah Kemarin batuk. itu dirawat Dirawat seminggu 1 hari. Masya Allah. Jadi ke bawah mah digendong. digendong. Digendong, Mang. Kuat nih, Nggak hebat bisa ini. nggak bisa Romantis jalan. pisan ya, luar biasa. Alhamdulillah, Cuma Bang. cari pertolongan dengan siapa? Iya sih. Mau nggak mau harus kuat. Iya, harus kuat. Hebat ya. Nah, ini Ibu Kang Ian, saya mau serahkan titipan amanah dari Pak Robi Singapura. Nah, ini beliau nitip uang tunai senilai Rp500.000. Mohon ditampik punten. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Allah, ada rezeki lagi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan yang ngasih Pak Robi. diganti dengan Udah terus berlipat-lipat didoain, ganda Bang. gitu. Amin, Sama amin, Teteh amin. setiap udah sholat. Alhamdulillah. Nuhun pisan doanya. Nah, Semuanya anu yang dikata-kata kemarin ya. Masih ingat Teteh mah. Alhamdulillah. Itu didoain terus. Nah, ini ada termos panas dari Kak Bibin, mohon ditampik. Yang kemarin ini ya, Bang. Alhamdulillah. Iya, Kak Bibin. Kak Bibin masih ingat ternyata ya. Ingat, itu terus didoain sama Masya Teteh. Allah. Mudah-mudahan Makanya ingat rezekinya terus, Teteh berlipat-lipat mah. ganda gitu. Amin. Nah, Dimudahkan cari rezekinya, disehatkan Iya, orangnya. disehatkan. amin, amin, amin. Nah, ini dari saya nggak banyak lah. Ini beras ya. Bang, Alhamdulillah, ini minyak kalau goreng. sing engal kegentosan deui nya. Amin, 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 amin. Amin. Insya Allah ya. Alhamdulillah. Akhirnya kita ke sini di waktu siang hari menuju sore ini ya. Malam takut. Waduh, pulang kemarin memang benar-benar kerasa. Saya emang nggak terlalu sih, cuman Ijal agak ketakutan. Iya. Pasti, Soalnya pasti. memang di sini malam memang Iya, juga agak bahaya ya. Iya. Apalagi di jalan yang lama ya, yang ke atas ini ya. Takutnya tersesat gitu kan. Ada Waktu yang bawa gitu kan. Waktu kemarin kan saya tersesat ya Jal ya. Jadi saya jalan duluan, Ijal kan masih di belakang. Astaga. Saya naik nyasar ke sana. Astaga. Terus Ijal itu manggil, Soalnya suaranya orang- ternyata ke sini. Ternyata Jadi orangnya yang ke arah sumur, ke arah tempat air minum. Iya, iya, iya. Jadi saya mau jalan ke bawah itu. Jadi saya kan duluan mau buang air kecil. Nah ternyata saya beloknya ke atas. Emang jalan di situ tuh mirip-mirip kan? Iya. Nggak beda jauh, makanya sempat Lupa nggak nyasar. diantar sama si A kemarin. Tapi sekarang mah udah tahu jalan sih. Lah orang jalan yang lama aja kita lewatin. Iya. Duh, jalan yang lama semak-semaknya udah nyampe atas. Jadi teman-teman, Kenapa nggak di kita kemarin sempat nyasar ya. Jadi saya yang jalan lebih dulu ya dibanding Ijal karena saya bilang saya mau buang air kecil dulu ya. Nah, ternyata saya lari duluan. Saya kira jalannya udah benar. Saya ambil jalan ke kiri lurus. Terus saya tungguin Ijal. Nggak ada suaranya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya, Saya itu panggil, ada- Jal. Saya takutnya gitu kalau Jal. Kenapa nggak diantar? Tapi nggak apa-apa sih kan sekarang kan siang. Alhamdulillah panggil Ijal jauh di bawah. Aduh, suaranya di bawah, senternya juga. Langsung saya potong jalan. Alhamdulillah ketemu lagi. Ya, Jadi memang sempat nyasar kemarin ya. Namun kasihan alhamdulillah ya pulang dengan selamat. Lupa nggak diantar sama si A mudah-mudahan sekarang kemarin. juga selamat. gitu. Soalnya pulangnya udah malam. Iya. Jam 11-nya. 11. Jam 11 malam ya. Malam Jumat lagi. Malam Jumat lagi. Jadi ya teman-teman ya seperti ini kisah Kang Ian. Jadi kalau kemarin kan kita tanya mengenai pernikahan mereka, perbedaan usia berapa tahun. Yang pasti mereka ini beda usia berapa kemarin? 15 ada. 11. Oh 11 tahun ya. Jadi Kang Ian usianya berapa? Waktu sekarang Tidur 2. 33. 33. Kalau Ibu 48. 48. Kang Ian menikah waktu itu dengan Ibu usia berapa? Lupa lagi. 19 ya? Enggak. 25. Oh 25. 40. 25 bujang ini ya. Masya Allah pilihannya luar biasa, salut ya. Kita doain mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah ya. Amin. Ah, Amin.
bahagia dunia akhirat. Amin. Amin. Ya. Nah ini Kang Ian sama Ibu, saya boleh izin ya minta lihat Silahkan. isi rumahnya. Ya, silakan. Oke teman-teman. Kemarin Sekarang kita mau masuk dulu nih ya. nggak ada kemajuan, Bang. Assalamualaikum. Nah, jadi di dalam rumah ini seperti ini teman-teman. Ada tenaga surya ya. Nih di atas. Terus ya kata ibu mah sama kayak yang kemarin ya. Nih salut ini ya, rapih. Ini bersih, masya Allah. Indah pisan nih ya. Jadi untuk papannya ini, bagian bawahnya ini alasnya pakai papan ya. Biasanya kan ada yang pakai bambu ya. Nah kalau ini pakai papan ya. Ini cakep nih, kamarnya cuma satu teman-teman. Masya Allah. Cakep pisan. Nah sekarang kita ke belakang. Oke. Kita ke belakang dulu. Nah. Ini bagian belakang. Nah. Nih lihat teman-teman, dapurnya juga bersih ya. Ini tungkunya, cakep pisan di sini. Nah, kita tembus ke sini nih. Nah, cakep ya. Dan kalau yang ini, tempat bikin gula. Di sini ya. Jadi buat ngambil gula tuh di sini. Cakep. Salut dengan rumahnya nih ya. Indah pisan ya. Masya Allah, luar biasa teman-teman. Hanya berdua tinggal di tempat yang kayak gini nih. Dan ini kebunnya nih ya. Nih ya. Ini kebetulan lagi musim panas jadi masih belum banyak tanaman ya. Tapi kalau musim hujan nih bagus nih, cakep. Aduh, cakep pisan teman-teman ya. Indah, masya Allah. Coba saya jalan-jalan ke atas sini nih. Jadi tadi tuh kita ke arah, memang sudah ke arah hutan Denu ya. Jalannya kan ke atas dulu baru turun. Jadi di belakang sini tuh sudah hutan Telaga Denu. Dan memang hutan sini seperti yang teman-teman dengar, angker ya. Jadi kalau di malam-malam tertentu memang sering terdengar banyak suara-suara aneh. Oke teman-teman, nah, sekarang kita turun lagi ke bawah ya. Jadi waktu itu teman-teman, sebenarnya jalan tuh kan harusnya kita ambil kanan. Nah saya waktu sama Ijal itu, saya bilang saya mau kencing dulu ke arah air. Jadi saya cari mata air, sungai, saya ambil ke arah jalan kiri. Ya, ini saya tunjukin nih ke teman-teman. Nah, di sini nih ada nih. Pokoknya di sini ada jalan ke arah kiri. Nah, nih ya. Nih, jadi Ijal tuh ke sana, saya tuh ke sini. Nungguin. Saya kira Ijal tuh ngikut dari belakang, dia nunggu sambil nunggu saya buang air kecil. Ternyata kebablasan sampai sana, masuk sana. Padahal jalan aslinya kita tuh di sini nih, di sini. Ya, namun alhamdulillah kita selamat juga bisa pulang bareng-bareng. Lihat nih teman-teman ya. Jadi jalannya memang nggak beda jauh sih ya, cuman segini doang. Ya. Nah, saya sama Ijal tuh ketemunya di sana. Jadi ada jalan yang motong ke sana, lihat saya senter. Masya Allah. Indah pisan teman-teman ya. Ya, seperti inilah kehidupan Kang Ian dan istrinya ya. Mereka ini tinggal berdua di tengah-tengah hutan sudah puluhan tahun. Ya, awalnya itu Kang Ian. Setelah menikah, istrinya dibawa ke sini. Masya Allah, cakep ini. Oke, teman-teman, ya seperti ini. Dan sekarang kita mau akhiri dulu ya. Karena kita takut pulang kemalaman lagi nih. Perjalanan kita masih jauh. Tadi memang kita meringkas waktu, perjalanannya dari atas. Cuman kalau kita nggak berani nih pulang sekarang lewat atas. Lewat sini aja ya. Lewat bawah. Agak ngeri ya kalau lewat atas ya. Ngeri-ngeri sedap soalnya.
Hah? Makam itu ada makam. Oh, Dekat yang situ. sebelah sini tuh ada makam. Ada di situ. Oh, Makam orang-orang dulu gitu kan. oh, jalan lama apa baru? Jalan yang- lama ini yang ada dari sawah. Yang kan percabangan? Ya ada saung. Heeh. Nah, di atasnya. Oh, saung yang tadi kayaknya. Itu Ja. bukit itu kan kelihatan. Oh, berarti benar saung yang tadi. Saung yang tadi. Alhamdulillah ya. Banyak di situ. Makam. Nah, banyak makam ternyata. Tapi nggak apa-apa lah ya, kita niatnya baik ke sini ya, mengunjungi Kang Ian dan istrinya ya yang kedua kali nih, Insya Allah. Oke teman-teman, kita akhiri dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.